Numit mangani gi matung Shana kul hana de gi hena nungai mathoi karaba kullama haibadu hojikti oirari Kunja singi masada amadi ningthau laingam gi masada aki tu jungba amata leiradi Mai mai harau no khiyadna lei Ayuk genda angan basida laingam madong ma ki marup loi lai pari yaduga Hingola do tahuri Atopa Kulla sigi nipa kaya su inkola si tawba yauri nipi sing na ensang na pi thajin na ba haidun khonai Somna nipi kharana sa ensang ado laingam hoi mayum do thong thak na khonari bani punna hara horok samina si haidun laingam yopak thangat thagana laibak torom do humang anapi ka ma khaisap lebli hairega makhwang mi laga asumna thabak suri ba miyam adu yeng na haireglami aigi nungsiraba kunja sing sutabi Nasiri, I get shower of ingalls it over Manama sing Maru Marang sing a say, Unjan Tajin below the Hiraga, Nuntil Gimatam de I call it over a show with Tabakamalarico. Lai Parina, Itawangam. Kari Tabakuto with a Vitao, Natao, the Itao give away over the head the sound on the last song took like Mating Pagget and a later of Nico. Atopani passing of the show, Inningto Kari Tabakno, head the high on Inningto. Nipi sing the show. Inningto, I call you out again, Nipa, Kataki Haibigano, Nipi, I call you Sarugazagi. Langam, ha ha ha. Kaya no Iraba, assume the Puxil question man, Nushan and Lamina Basi. Atay Karisunatera, Matam Kuirai Koi, Pukri, the Lemanga Parga Saki, Torel Nada, the Maxaraga lady. Adunanga City. Kun kapat pukriya se nana sitok le hairega madudagi lemnai nga pharga saga doribani ising asi su am chomthok laga afawa ising kaya thajing ga doribani ne haraw na loiri ni pasing ni pising adu sumangai ngasi de kun kapat sit lagani khulna sida kun kapat ki ising sizin naba yaraga ni khalubada haraw raw na makoi ingol suriba manama sing thari bado tawmingaram Langam Gimasada Hogsikti, Wakal Ngai Taba Nunangba, Kariso Mateleramde, Adu Mahak Akao Parinariba Amadi Hogsik Pauma, Mama Lucina Hirakiba, Masal no Pia Mayom, Yedugi Kongo Liraga, Maki Manaka Puraka Tamo Haibadumadi, Langam Mapung Pana Kauk. Masano Pia Sibu Mahakna, Mirai Rubugi of Hamnati. Mahanga Tauriba Toya machine, Ningsing Mangam Dagiwan. Langam Hogsik Lady Basi, some negative Mio, the Mio Amagum, Araba, Skimal Oirabasu, Amo Oirabasu, Selaga, Pangli Mare, Kogi Kunja, Singasina, Inning Town, Aduma Pijolado, Shepa the Yang Mungaiti, Ahal the Pijol, I quite a Tonjari Basi, Shepi hide in a Langam Damato in a high, Adu Langam Nayadi, I should not quite get shot, money hide, Adumak the Rodra, Laminarami, Maki Masada, Mapato, Langi, Kure Kwangset, Maseda, the Su, Lopuk, Lai Odupun, Yotitabung, Munuma the Hatlaga, Tongan. Tam Krabani, Brazil Sangdaba, Sana Masugi Pizo, Nunkayan Haklava, Pangan Piraki, but the Sutonga on the Tam Kraban. Nakalamarom Nakamdori, Ayuki Matamashida. Purin Kozani Nasi Pauba, Konja sing Sinamahai Mai, Idi Isanungai settler, Idi Matangi the Setlagi Haiden, Kongai Yarpudi. Unjama Koima sing yam set patabadi, Nasi Pauba, Kulaka Manina Haibama from Matauni Haiden Kanjariba, Singum Manumada, Setludi, Man Apa Posagadu Honorudi. Maduna Kulako Maniasi, Mana Paiva Yadakai, Housik Pro, Sauba Isingomum, Saun later Ribani, Maki Loinabi, Sing Sanglan and Biasina, Kayara Tiem the Bahone, Adu Manisi, Hello Yaki. Mana Paiva Yade, Konjama the Fauba, Mamai Unchinawari Sandraktava, Numit Humni Shurak Labani Maniasi. Alamol singa unshinaraga he nuaina phagisu khai tawduna wari sanara madusu amate puntire maki laiba kaadu tagi sungen hendokti masamako isang isong ladana jingsang langambina sanglaga maporoiba sibu sak sanaba ayuki matamasida khairi makoiri sakna nungti gi sabanina mani tasina da boy maki nupina khairi wakado pakumpirakti nipanang butabra khaibani aina hai sibukari su tasina dana lairi badubo Laklo Sakasi Inkragani, Saxi Satokle Haidega, I call you low lady, Manama Sing Tare Basonda, I call you Haktang Shalusika Dorabakinipa. Money come the Adamak Nungsung Janale, Mapuroyo Manigi Hanta Konglak Lemomoto, Hanagamana the Momasida, Sing Sanglan, Bisu High from Tafum Amata Kung, Marks Yam and Wairam de Hainaram de Mapuroyo or Jerabasu. Canada Waka Lugani, Makoina Kulasigi Mapipa High with the Oiriga Lairabani.
mamai thang da sing sang langambi wakhal pungning apthare hairaga angang masa thiamagumna mapurui bagi manak sanglaga naw thiam khorakli nipa nang gotabra haibani numit ni humni silairaga adumang konja singal loina na harau tayamna masalaga loira potubo nauna hausik adumna nungsung nungjanan laibagi matamrani adugi sarukpudi saksa thuklura silak lo kaidobagini yengo konja singa sina su khairi wasi atai ginati masa nungai tabasu handak kongai yaurakli mana masing sing adusu mapun phana punba yadabagi mahai marong adusu mapung marai phadabagi su yauri asi khakka sunatana nipa ai samok su hek isa sinungai tana sat kaduriba khongset adu yaubo ngangloi doribani numit kharni dang sonda si haibasida numit humni shure nangna kanaga su kauna ngangna tawdaba kasirgi hentora kribasi nahakpo amukta di khandau kaidorabagi nipa nangbo mani hausiktada masil kado angang na sugat pagum na sugat laga maki nupida simna hairi taning ko salo saida aina haiba thabak ka yadrabadi aina khullasi ge khulak po oina lairubagi kari wan thuk lagi bagi khunja ni pa ni pinin tawri ba singse sa mana na le phale hairaga wasa sajaina san hoibagum na sanda phubugum na putharabadi pen gadabadi awangi ahan matai manau ni tawri bado mokhusi yendaba na loiraban wakhoi ni hanjan nanjanna aige kokto sak lak lak na hang khai bado ai nungai ram khandro makhoi masang amdre haidana lewragi khai basunati adu panu pani pi singa sijasu na khoi sat khinu na sa nungai tri bado pharga salo haidana makhoi matai manau na wa sanduk laga leire ne mani gi angang masagum na tawraga ngaklak mawong adu da sing sanglan ngambido karine gi masini pa sidi haidan khal wa makha samtharudre allah ko nipa sakhi horabani asma sigi nipa si kainun tawreda sono supra pieng soibra karigum tawre haina murum solaga thokya mani se hanaga yamna manadrabani ibado pakhang ma ki laibung ka dana lai khoramani haibusu khankidri mabuk ning da laptang adumak ningjabadu khaktani ma ki haibu hargumba mangra gumlo ngak singang ba asa pol ado madu hek ma ki manak tegi loi khibadagi dongan ba amuk henalaina henjen magi mong tawkhrabani manis matam dilaya palaituna sakhi nungthil gi matam oirak labada numit na sak yunglok matam maduda sak toknare hairaga nakala marom sana kholdana mahai pothanari do laingam gi mayum masita kunjamiya masigi potha phamngi hak laita laifam haibido oirari makoi khulla sigin ningthauni laimaren ni haibada makoi asuki matik sau thoksaram hausik tinungsok singjau haibido su laitre loksep haibido su laitre fatraba mi fatapari thawai mirel haibido su laitrabanina makoi masada karibu khalluraga kirugan akiba haibido makoi gi masada amata lairamde hausik makoi gi amata ngairaba thau tawgadabadi yumlai oyo mahak pu koksingadaba khol koliba lai laibung sagadaba masi khakta mangairabani adu mapan sanaribasu hantak laingam masina mi fatapari gi thawai mirel aroy khamtana lo silubadu ngasi phawba kari su mahai mayum de leknaraga lainaribado aki akhang amata tawrakide mong halan ing tapna yum siadumak punglai mareira makoi su ngak ngak pothare hairaga kun kha palagom isit pasana ba haidane lepnari nakala somna kamdauri numit yungdaba matamasida mayom biyado haira haymun pharaba singado hek tana sari maki isago tarup adunasu kha awang sanglibari numit humni mari ni muksurakli lakhidaba kanabu shaphabado mayom biya sinasu shaphabado laktabada wakhal khajik nuaitaba phauram maki masakto uningbagumnasu tatana ithilamasu phauri kari maramgino khaibadi masana khangjade lakle manakta giri hek taklabasu mayom bisina sauning karigum tati hek ngangbi numit humni mari ni umanga somda maki maikai tamla khidrabada amuk su wakhal nungai tana nungnangna mahangna hairama mafamududa khultai haibudu salaga yenglubana phagadribara haidna mayom bidu wakhallama tawram saloigeda nuja oibi aina tamba oyo mahaki makhul thirga saluba tarabadi aw makoi kunja singa taungam bini haidna haina kini adu karigino mahaki masak udabada ai silai tapam khangriba isada ngai ngam dawo amagom madumak pokliba sin karigi
तसेंगना मयोम बिसे हौजिक्ति नुजा पाती लाइरेंबा लाइरेंबी कयादा सोपा फतखिद्रबदो मदुगी मिसुम लाइवा पुना मिसुम नुंसी लांग थांगना माकी मसादा तिनित लाइपगुम तौरमलिबदो फख्रबनी करी साफबगी नुंसी लांग अदुना मयोम बिसे थुख्रबनी नुजा पात का अमुक थौनिंग सिंगद्रे हैरा हैमन फारबसिंग अदो हे हेक्तना सारबसु वखल तरंग अमद पंगताउ मताउगुमना लाइंग मसि मतोइना तौरा मयोंबी असी मतोइना तौरम अदुना मयोंबी माक वखल पुंगनिंग असे फाथबा ngamlakri साफाबना हाइरिबा खुदाई खुल्ला सोमदा सटलगा येंगलुरगेदो हाइदना वखल पुंगनिंग अदुदा लेपम आइबो इसागो सिंग सिगा लोइनरगा सपना फागदोरिब्रा नत्रगना इथोम तमाइखै अदोमदा चलुबसिनबु फागदोरिबा साला इसागो सिंग सिगा लोइनदुना चलुबसिना ख्वाइदगी अफाबा मा ओइरगन नते नते आइगी वखलसी ओनरी आइना सतगदोरिबसि खुल्लदुदा लंदाबा सतकदबा नते आइगी पुंगनिंगना खोइदा जरिबा सक्तम तबु उनिंगलिबा महाकपु येंगबा सतकदबनी अदोइबा तारबदी इथन तमाइखै असोना सतपसिना ख्वाइदगी फरबा लंबी अमा ओइरगनी असी हाइरगा मयोंबिदो इसागो सिंग अदुदा नखोई मफम असिदा लेंगना लैरमुको हायना हायरगा माकी मफम असिदगी फुक हौगले हायरगा साफाबन हायरिबा खुदाई कुल माइकया सोमना सतखिरा इसागोल तारु अदुना मयोमिना सिंगथक अदोमदा काखतख्रिबदो मदुबु येंगना लांगतकना लेव मयोमिना हायरबनिना मतुंग फावबदि इनखिदि सिंग असि वांग मा लांथोकले हायरगा तोंगानबा सिंगी सिंगोल अमदनि खुदाई खुल्लदुना लैरिबा मयोंबी मसादा अकीदो जंग करिसु पोक्तब मोखै लाकलम ये थांगबदुदसु नहान सिनबिरंबा मयोम लय हाइरिबा लयदो इपत पथब मखै लाइमन सल्लबसु अदोमक सिंदुना लाकलम खंगौदुना चिंगदोल यौसिलकपदा खुदी खक लौना थीजन मना कोंग ये थांगबदुदा सिलमलिबा लयदो लैमाइदे तुथखै असि लैमाइदे ताखैने मसिदि होइदा है ताखरसनु लैमलसु सल्ली अमुक खुंगतलरोइगेदा सिंगदोल अदुदगी महाकना हुगतलगा येंगलको मतमदा वांग मसुमदा माइखु अमुबा कयाना वरंग वरंग ngangna कारकलिबदो मयोंबेदुना उरि अहानबददि महाक लमै थारिबोइना खल्लुबनि अदु माइखु खुकालकादो मरंग मरंग ngangna मफम अमदगी पुलपना सुगु ओइना काखलकपद उबदा मसादा सिंगनबा अमगा लोइनना हाथु वादो सिंगयांगा सोमदा कुमथरकलाम मिकुप खरगी मतुंगदा मांगना लापतंगा उरि थांगनबा सिंगी सिंगोल अदुदा लैरिबा युम कयादो माइना तुमना साखिबगी पुंका काथेक तांगोइ ओना तारगा लैरिबदो मधु उबदा मयोंबी नुंगसा थीरी माकी नुंगसिजरिबा महाकी युमसु सुंगसोइ सोइदना यावरमलगनि हाइदना माकी पाइमा पुंगनिंगदा खलकलामी मसानदि खंगजेदबगी वानी माकी थमोइ लकानुंगसिदा साफाबगी मवोंग मतौ मयोंबीदि इकोइ कोइजतना मयोंबीबु नुंगसिजबा मतौदुदगी मथन्नता नुंगसिजबदि पोख्रबनी मसाना नुंगसिबसि करिनो खंगजेदबगी नुंगसि हाइना खंगदबगी वानी मयोंबी खरा खरादगी दोमक सेन थरकपना मिकु खरगी मतुंगदा यौररि खुदाई खुंदो अंगपनी पिक्तक सेंगतकना मियोय कुनमंगा खक्ताबा युम तरक तरक खरा लैरिबदो मै थादुक लमलगा ताइबंग मियोयबा कनासु लैबा उदबदुदा मयोंबीदुदि नुंगसाथि कदा यौना सतखबा जानुनी मखोय मफम असिदा खुन तारगा लैरमे हाइरगा युम मै थादुक लिबसिना करी मरंगी ओइरबा जानु मरम लैतना मखोल पिख्रबसिबु मै थादोगलगा सतपा हायुबदुबदि ओइथोक्तबनी मयोंबी वखलद जाजानि खलकलिबा लैरिबा युम सिंगनिंग खाइदना तांगोइ ताना सकलिबदो मदुगी माइकाइदा सुम चांगसिलगी येंगबदा मी असिबा नत्रगना मी मै साखिबगी ममी करिसु लैबा उरमदे मदुदगी मयोंबीना खंगले मखोय खुल्लासिदा लैरंबा खुंजा मियोइ पुमनमक असि मफम अतोप अमदा थैदुना चलमलगनि हाइदना करीगुमा खुदोंग थीबा थौदोक अमदगी सा कैना लंदारकपदगी मै असि थादोकलगा सतखिबा जाला हाइदुनसु निपिजादो खलमी थंगनब मिकुप्ता मयोमिना सतखिबगे इकान कानदना इसागोल तरुक अदु पाइदुना मफम असिदि यौरले इसागोल तरुक अदुदि मनमदत खंगले मफम असिदा
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ mayombi pantadana isago lamagi manamda pan chongkatri malang palda tauna makhoi taruk adu loina na mayombi pai pairak libasi atai mafamda nati makhoi na uhai wai haira haiman phara basing sha saduna leiba umangadu da lagli mayombi kumtharik hairaga maki he pamam ukongadu da nga thaduna phamli wakhalda su ja ni gari oirangada bano asengdu khangdabarina amana ama punglam lam silaga pungkhand khalam matama shira khangauda mayombi ge wakhalda gari goma makhak ningsinglag mahang aibo thamoi sengna nungsi haiduna haibiramani gari goma khudong thikraba thogdok ama thokna matarabasu mahak aige maikai di sungsoi soidana lakhigani aige maikai yenglak lamgani madu faubadi ai mafama shida ngairaki aige thamoi shida gari goma sakhangdaba ithillama fauri basibu makhoi nungsiba kaido oiraba jatlani hoida hai haiduna laisama tho karakpagi mangau thirabi sakta suda watriba mayombi do fuk hawale hairaga usama da yan thadana wahai du het amuk isago taruk adugo sen songna upanbi singa dugi marakta sanaram nakala maromna kamdauriba khudai khulladu da taramba makhoi kun mangado amadagi ama makhut singadu tungbona na loina makisi kire hairaga mari makhongda uri kayani yesilaga puri makhoi kun manga mak masapum na ihing na ingsan tak tang phudat kibagi sairam tan khang makhoi si pharga lanpha oina purak liban karamba kang mano haibadi kanan su khanglamdi khudai khulla sida tariba khunja singa su khangmanati numit marini gi mamangda mayombi asiga pukmen paumena ruraga harauta yamna lakhibani kanabo saphabadu numidangi matamda nipa singa da su sa tanba sannarobogi wabani mai tumna khrabada saphabasina mayombi nungsi saktamdo laksin yengnaga lairingai serekta makhoi khullasi akoibadagi hekta krong haiduna mathang amadagi amatimen ta pairaga watu pairaga sensinaraklaga makhoi khullasi da laiba mioi pumnamak ase namjin na pushalaga makhom khut adu pullaga pukhibani maro mari su makhoi singasiga amata phangnaramdi lagliba mioi sing aduga makhoi bulan pha oina purga chalibasina gari maramino haiba ngasi phawa kanasu khangnamdi sakhraba nungsalak aduda pidat pigai selaga makhong makhut chingadu uri wari na punselaga pareng sana uri wari na samjannare hairga sali sagol thauba kanglup aduna makhute lisai sang pairi hairga khongthang karap ta phauba nipi angang singaduda nipa singaduda kanna kallaga khara thuganna ba haiyune ingi piri makoina laklibasi numit humni muki khongsat oina laklabasu makhoi karai waida chalibanu haibagi panthum thamadudi yauthri saphabagi wakholda mayombi bu tatana ningsing nungsalakta lakpagi masada sairam tana phobagi senga kholga pungkau mayombi wakhalladuda khanduna leiram mamai thangadi makhoine laklibasi panthum tham yaurabagumna iroi makok kumlaba amada po haina kanna khonglan lanpha oine lakliba makhoi kun manga do mai kai salai khangni yengi sago tongduna lakliba mamai mamitta hamuk kum laikhom gam pungthai ta seliba kang badana enganu haibagi matagum nangak non tharaga salu haibagi matagum manam deli sei thari sauraba singjau gum laba mafam amadani makhoine laklibasi singadugi singma yadom degini khonguk libado iroi makuk aduna ausing makhoina sanguk libasi karai waiduna haiba tang taba amadi khangdri saphabadu sumangak non tharagani sum sanguk liba mamai thangdadi sing sauraba singadugi karakta lisalaga lok lambi gum labaduda sangli hairga lanban saung wangna khana karigumba makhak leiram haiphetani ko saphabadu mamai leithok yang hawada oribadu makhoi laktu ubada lanban nadu khanghauduna lanban nadu gi mayai makda sana thonga ma saungna phalibado kre haiduna hangthori aduga makhoi singadu pushan kai
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯁꯨ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯟ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯄꯨꯡꯃꯟ ꯃꯜꯂꯕ ꯇꯦ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯏꯁꯪ ꯊꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯍꯧꯅꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯆꯨꯁꯥ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯂꯤꯆꯩꯅ ꯀꯟꯗꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯒꯗꯕ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯂꯩ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯍꯥꯃꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯌꯣꯄꯥꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯤꯁꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯨꯊꯔꯤ ꯁꯥꯐꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯉꯨ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯈꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯐꯨꯠ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯂꯩꯗꯨꯝ 3ꯈꯛ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯔꯥꯡ ꯂꯤꯠꯅ ꯂꯩꯗꯨꯝ 3ꯗꯨ ꯂꯪꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯊꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯠꯂꯕꯁꯨ ꯊꯟꯀꯠꯂꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯉꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯣꯔꯛꯄꯅ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯍꯧꯕꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯦꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯪꯄꯨ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯁꯥꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯃꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡꯒꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯒꯠꯅ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜꯗꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ
ai sa se sanabul la silaw thok tabida pokriya si mapal tamna pukhalo ining tho karino masiba ikoi singthok se ngai kho nakut mangna sogla khigan sanabul la segi khong se jomak sangsen ki sen pokriya si mapal tamna ai wa hose khudak ta pukhalo laingam mado pokriya du gi mapal da pukhalo ato pani pa khara masu laingam thangale haire pokriya du da mukum thana nga phagi taw laingam na ngai kho nakoi amuk makha ta na kum tharuga na pukriya sila ngasigidi pukri da kum bayara roi aina kari gomba khangba amakhakle ai gi khoma sila law siliba sanabu da si law thok na bataw laingam ngi makhong gi sanabu da law thok pura singni nauri thop serin ki bukum thang ma pong phan ngam madudi gi sekau manai roiba ani ahom na sanabu la du puhalak le haire yum yaw bag iru saring tamlaga sanabu la su laikhom lainang itai na samthokhi ba yaroi haiduna ngola sigi machi amada la mathak ta haplaga tham nga singa da su thong thak taung na bagi damakta sem sai laingam kari gamba sanjingi konia aido khangning ning senglatun sanabu la sibo mai kopta na yengli bani adu bu laikhom lainam do samdri bagi mayai mahang na khangki senjigi kon yai mamagi matamda pamai batoleni yai taren mangan bagi khoi ahan mangan kiba dugum oi batara badi kollasi turai rei sen gaduri bani khai na mahang khal adu busana bullasi madu magnati taibang kana na mafam sida thamam libano khai busu amata khangamdi tawbudu shana bullasi gi manunda mamagi matamda kun kha palasi bu kolam liba ibado mahaksu shana bulun masida sathop tun laikri laingam na khangogduna makhong ye thangbasi puthana sanabul manu masida sangluri basi aphaba matinati kullasidam amai silon chat palai tin ye maram da khangba miwo yamata lai tabanina laingam na tawkhriba thabak ado afabani fatabani amata hainadi laingam adu khang masamuru sengthokli hairaga mangogi masi yamada fam sanabul ladu da dum yengaga lai ato pani pani pi kaya na nga du buthongna ba haiduna marang lang Numidangi mata masida maika yamaromdana amukam daurima tamya thel kholdan numi singum kayangi mangda laingam na purak lamba mingam bagi koklena do makhoi nong ngai baga mapung phan mai thadok laga mangan khraban mingam bagi koklena sharu do khakta khullasi khulak pina mapure ba khat ki bagi lamal singune sakna ingsa bagi kokle na mayu moine sari badu mato da thelaga thamkhra maduna aki tamna rai ri kari su khulla sida tawrakhidi khulak pi simla su hanaga manad haujikti wakhal law sing taraduna sikhram mapuro ibagi damakta wakhal henjana khanjiluda masa manai singa siga na pon leina ba khalli midangi matam sida mai sak tongara matungda Kulladugi mayai da mai jau thana haurega kunjami yamdu pullap na sunglu oina tashi naraga aku yibdu fam kullak pi simlana makoi miyamdu tana bagi damakta ashum na hairam aigi nungsiraba kunja sing aina hairiba simak tabiyo nauna ai khoina kulong latuna palriba mafam asigi koloi mingenama ngasi aina tholaga dabani kullak pi mafam asidi hanagi ai khoina kauramba tamya thel khulladu madi kaura roisigo tamya thel khul kauba maming adu khire ai khoi pel mai khunja amadagi ama khainaraklam khulak pi simlan nate adu gumna kaubadi kauroi ai khoi khullasi hingsa ai tamagi saru sayang singasina laina na bayong kaisu sem sarga lai nungsit amadi akal manungju kaya dagi ngakthokna laiba sungamli maram maduna saru khul haina kaurasi pautha maina khulapi madumakti phajireda atopa minglena mo oina thonsi saru khun haibadudi hekta bada tu sumgada mingleda yamna tamnarai puba laitinaga laigada mafam numal ibungo pautha mai adu oirabadi nangna su pomna makhangba haibadu haiba oire nangna oina tholodana pautha main aduni den khulapi aina oina tholagi ai khoina nauna tamya thel khul ko khul ani dagi mathang lakna honglakliba ai khoi ki lairiba khulla si mingdi ahum thel haiduna kaurasi mayam su mai ha ahum thel haiduna hai aina hairiba si amukta tabi ko kunja singai khoina khulonglakliba si
ahum lakti sure ahan da tamya thel khul ani shuba tamya thel khul adugo ahum suraba saru mako kayana leirabam fam ipa ipugi ahum lak ahum thel haiduna tholabani shothena mu khairi ta da pau thamai madu makshu hek phajaba matik magul wat pugum taw adugi mahutta ipa ipugi ahum lak haidun hainari basi makha ta na mari yakshi sudana bagi damakta purum thel haiduna kaurasi mahai mai shothena tholakpadu da yanari purum thel kaurasi haidun loina mak hainarak lami madudagi ngasi numirangi matamda makhoina leirariba kulena sigi mamingdi purum thel haiduna kaukri harau hurauna ya ga noknai adu makhoi khulla sida oirariba dauriba pumna maksi kam labadagi kanagomba amna lo namit yang sangkhaira pugumnadi oribani dauribani kanano makhoi gi purum thela sida lo namit yang sangkhaira liba mahagado numirangi matam sida maika yamaromna amu kam dauriba sana ko mai khapa natragana khunjin pukri dagi pharakpa nga singado phasina hawna thongga sanari hairega loina mayum da hanakri ningthau lainga mamadi laimerendi apisna gi mayum masidana manai bi kharaga mangola sida manai ba amaniga leki haidana lekna laingam shuwa baga kariga adumak potha khe mahagadu makhong ye thangududi I hau khai khara khajikti pongkhali mai loina tung khun tana khraw matam laingam gi khonglen manglan sa amuk ka phawa manglu da mangam khak ngasidi manglam nahan wai ma nga pikli ngai gi matam ni sana ko da lai ngai matam ni hailo su tawram mahakna sien chong urau tharau na lerek asida ko sien sel matung adom na pa mai ba tolena pa gi bungo laingam ngai khoni hailo tanai asum laingam na selak laga karai wai dono haira kanda kun khapa la som do oyam mapa tolena sina tanarak li basi udna bani haina kun khapa ki mapa la da kum thare hairega ma ising adu da masa tan khai lup laga tumina ma adu pokri mapa la da lummagali mapa tolena lak laga ma khwang me laga ipari laingam haina ko ya ba koram laga masa gi minil khol phang rabada mapa tolendo adu mak tapni talim mayum mai kai phangkira laingam mapa tolen chat khre khalab matamda mamai lay thorak pukri asidi yengakpada pukri asigi ising ase tanik na niklaga leram laingam masada khajikti khoktak sai karino ising asidi nga sakhiba sala khanghodan pukri asigi mayai muktadi lum mek launa masak mong asine hek yengmada muraina ba kusuna lay tienglam akiba ki saktam oiraba amakak nipagi saban man Paugalak libatu laingam ori maya ada launa kathoi mamit adasu hektamak yum phat phali mani paugalak libasi kun kha phat asibu ko liba ibado maham laingam ge mana tamna ising adu da khonchen na changsilai laingam su pukuri asidi gi kakhan ba kan hona jabani adu masa se phajin khibagum to thangna ba mi kupta ma pa to len buta na ba lak tena kawi adu mapa toleni mafam asirigi masha laitrabani khaida ato mafam nongpok turela somna yeng ba chathriban aduna mahangna gauri bu taram khajik tagi ibado khunka pa asibu koli bado mahaki manak yau silak le khairega maya launa kathok lamadu tagi ena launa kathok laga laingam gi masa se pulang oina ibado mahaki maya do umsin khri thangna mai kopta laingam phuk launa humang anapi ka makhe hawgalaklam khangli mikap thor kamatamda manglani khayba mahaki wakhal da susana bulladuga mang uriba akiba fangnaba khunka phat adu koli belaya siga ani asimari leina ba sala khaiduna sukhali thangna bam kopta makhong ye thangdo lak na kangsing na singna saina ko phawrak laingam makha ta na tum thaba yada makhong ye thangdo pairi hairega makol thongna saina ko khangba sungam dukum to tumina ta silaga phammodu da phammaga leiram nongan ba ngai matam di adumak liya palaitana sakhi ayeng sabu ki matam do lan silak nongalam da ki matam yok silak pada mai ka yamarom dana mo kam dauriba mayom biado nungai sagol taruk adugi matha da tumduna leiringai talaktan mamangoi mahawoi ma ki manak tamna saphagado ehing na hing tana laklibani haidun oram makhong makut adasu yoling thang gumna karigumba amana sena punsin magumna mayom bi ori
Ado mahaki ihing na hing tairaba maku iye thangbaduda mayom bigi na pada sinnanabani haiduna mayom lai kauriba irang ado pairaga mayom bigi manak tamna kapai sangsilaklan thangda mai kupta mayom bi taibang wakhal tarakli mangni haibidu khangakli adu ta sengna minmang uda urabagumna tawramaduda ma amuksu saphabado awaba taram lagadra haina sukhalami adu ni pisa mahaknadi kari bo khanglugani saphabaduna karom satkragi kari tawkragi haibidu khangjabanati nong nan phungan taraklaba matamasida mahak isagol taruk adugi mathada tumlamadagi hawalakli hairaga Makoyna layriba umanga sigi mamangda lampak lamlen oina layriba adawna thoraklaga leri sit pamalang nungsit na masada yahenna mamin chena uisanna nongmadula tia thakta mamai onkhalaga makul ani maktuna thangkatlia hairega aing manungsi aduna masada yahenna taseng taibang gumna nungai taba mangana mo oina uhalamliba pumna mak adu kokna ba haidna masana khona jami mayombi asina ngaireba saphaba sibu lakatribra Kari ko malak talaga na mayumi na kari pamay among paikhalak na sapaw tirakadaba.